qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom saib sawv daws tuaj. Xws li hnub no wb ob txiv tub ces wb yuav tuaj mus de dib thiab yuav tuaj mus saib me ntsis teb ntoo nyob rau pem peb thaj teb no. Tuaj muaj uas wb ob txiv tub wb tuaj mus de dib noj yom, thiab ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho xob qab taug lw seb wb mus de dib pom hnub no ob txiv tub mus de dib pom xiav na. Muab koj peb ne, thiab kuv tus tub no nws tseem yau yau kawg nkaus li, nws tseem mus tsis tau tau. Ces wb ob txiv tub mus de dib txij pem no na. Peb cog dib pem no cog ntau ntau kawg nkaus li. Mus ob ntej pem ko, nej ho saib wb mus de dib yom, thiab lub sij hawm no ces wb mus de dib saib dib puas xiav na. Ib tsoom phooj tsoom ywg los yog ib tsoom saib sawv daws ho los nrog peb noj dib thiab lub caij no muaj muaj dib kawg nkaus li yom. Lub sij hawm no ces wb ob txiv tub wb tuaj txog ua ntawm peb thaj teb dib lawm na. Wb tuaj txog ntawm peb thaj teb dib tiam sis muaj muaj dib kawg nkaus li tiam sis nas los kuj noj noj kawg nkaus li thiab. Nas noj nas muab tho noj lwj tag xws li nej pom no lawm yom. Tej lub no ces nas kuj muab tho tag huv si li lawm. Nas muab tho noj tag li no na. Yus twb cog khwv khwv kawg nkaus li los nas tseem pab maj mus yus muab tho tag nrho li no. Ces kuv tus tub nws tuaj tom no lawm, tsis pom qab ua cas li lawm. Thiab tej lub nyuag me me li no los twb muab tho noj tag li no thiab ne. Yus tho noj ntau kawg li lawm na, tsis muaj dib noj li lawm na. Wb niam txiv xyoo no wb cog ntau ntau kawg nkaus li, dib Suav los yog dib Nyab Laj tej ko los cog kuj muaj tiam sis cov nas no ces cov nas tsom fab no ces nws txom txom kawg nkaus li, muab tho noj tag huv si xws li nej pom no lawm. Ub, tuaj cuab nas mas ntshai mag ntag qhov tej no. Cov ua tej lub nyuag no mos mos twb tsis tau tshee noj nas twb muab tho noj noob tag li no lawm os. Tuaj tuaj nram ko tuaj, nkag nkag tuaj. Nws los kuj tseem yau yau kawg nkaus li thiab, yuav tau 5 xyoos nyob xwb, ces tuaj tsis tau tau thiab. Nce toj li yom, uas kuv tuaj saib dib ces kuv tuaj ua ntej, ces mam mam li kuas kuv tus tub no mam mam lawv qab tuaj. Peb cov dib no los kuj ntau ntau kawg nkaus li, cog puag nram hauv kwj deg no tuaj mus rau xws li uas nej pom no, mus rau puag pem no, puag pem qhov ntsuab ntsuab kawg nkaus no. Qhov no ces kuv tab tom de tau ib lub xws li yog lub no na, muab phua seb puas txheeb noj txheeb no no ces wb ob txiv tub muab lub no phua noj seb puas tau xiav na yom. Tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws ho los nrog wb ob txiv tub wb noj dib thiab. Tso ib tsoom phooj tsoom ywg yog tias nej sawv daws xav noj dib los tuaj ntawm peb zos no na, tuaj ces kuv coj peb tuaj de dib yom. Txhua txhua tuaj nqa riam tuaj kuv phua noj. Tuaj txog lawm na, pom kiag lub dib lawm na. Wb los phua dib noj na, saib wb phua dib noj wb ob txiv tub noj dib na. Koj pom no, muab ntxaus kawg nkaus li na, tsis paub xyov tias zoo noj tsis zoo los yom. Muab txaus no, phua pov tseg rau. Yus, li no xwb ne, ntxaus twb muab noj tas ne. Wb ces zaum no ces yoo lawm xwb lauj. Ua, ntxaus coob kawg nkaus li. Muab ntxaus heev heev, hlo li ntxaus thiab nas mas noj kawg nkaus li no. Ub, dib nyuam qhuav xiav nyob nyob xwb, ntxaus twb muab noj tas li no es yuav cas ua tau noj ne. Muab ntxaus no, ntxaus noj dib os. Xyoo no mas yog ib xyoo uas tsis zoo li thiab yom. Ntxaus noj, ntxaus noj dib. Yog ib xyoo uas tsis zoo li thiab ces kuj muaj muab ntxaum noj peb cov dib no kawg nkaus li. Ntxaum no noj noj, yus los tsis tau noj ib nyuag lub li, nas no kuj noj tag huv si thiab, ces txiv los dib noj li na. Tes de pom yuav lob ib ob lub mus tsev yom. Xov los xov heev na. Mas noj. Xiav kawg nkaus li no lawm thiab na, xiav kawg nkaus li tiam sis yog ntxaum muab noj noj kawg nkaus li, wb ob txiv tub los wb kuj tsis laib noj thiab yom. Tsis laib noj thiab ces lam noj li. Lub ntxaum no mas noj heev kawg nkaus. Txuj lub no. Tsis muaj zaub hmo thiab ces yuav tuaj de dib coj mus ntxuag mov hmo na hnub no na. Ob txiv tub tuaj de dib coj mus ntxuag mov hmo no yom. Tiam sis nas los kuj noj noj, ntxaum los kuj noj noj li ces tsis paub xyov tias yuav laib dib hmo tsis laib thiab. Tau, koj nyob no na, kuv mus vom dib saib puas muaj dib. Huam no ces kuv tus tub nws twb ho los noj dib, nws xaws nyob nram no nws noj ntxiag to li no. Kuv tus tub no ces yog tias ua ib yam li hais nws tau noj dib los yog nws tau ib yam dab tsi noj lawm ces nws nyob nws tsis nroo kiag li na. Thiab nws tsis los looj koov yus li, yus qhia nws ces nws tsis los looj koov yus li yom. Saib lub dib nyab laj pem no seb, ub, loj loj kawg nkaus li. Saib na, loj kawg nkaus li tiam sis nws los kuj tsis tau xiav thiab tsis tau de. Lub no muaj ib lub no thiab. Lub no ces nws yuav tab tom hlob nyob nyob xwb, tiam sis muaj muaj nas li. Ub, muaj ib lub nyob hauv ko taw no tseem txub kiag. Ntsa, nas yuav muab noj ntau tag mus no li os. Xwb na, nas noj khoob qhov lug li no xwb. Noj khoob qhov lug, pem tej no los kuj noj lug lug li no thiab. Ub, tej lub loj loj no na, xwb na, tej lub loj loj zoo li no na. Tiam sis nas twb muab noj tas thiab ces ob peb hnub ho kuv kuam poj niam tuaj de ces poj niam kuj tsis de rau peb noj thiab, poj niam kuj khuv xim, poj niam hais tias cia ua xiav ntau ntau li es mam li de lub puav coj mus faib rau niam tais los yog dab laug lawv noj thiab no. Saib lub no seb puas tau xiav yom. Lub no rab, Mas tej zaum ntxhais tsis tau xiav na, tej zaum ntxhais tsis tau xiav yom. Kuv coj peb sawv daws mus saib rau yav pem toj no saib puas muaj lub twg xiav yom. Tej lub no li no es tseem mas nas noj tag li thiab. Nas noj tag li no ces yus kuj tsis tau noj li os pob. Nas muab noj noj tag li no lawm. Tej lub loj loj kawg nkaus li nas muab noj tag li no, yus twb tsis laib noj thiab ne, yus khwv khwv li na. Yus twb cog khwv khwv li tiam sis nas muab noj tag ces tsis laib noj. Txawm sis koj ntog rov qab nraj kwj deg lauj. Saib rau pem ub no saib puas muaj yom. Muaj ib lub no loj loj kawg nkaus li, tiam sis saib puas mag ntxaum noj. Ub, lub no tsis tau mag ntxaum noj yom. No ces tsis tau mag ntxaum noj na. Yuav thoob luag teb thiab. Luag teb dib ces nyob rau hlo pem no na. Saib pem tej no saib puas muaj lub puav zoo de coj mus ua hmo. Kuv poj niam lawv ces lawv kuj nyiam nyiam noj dib uas ntxuag mov li, tiam sis kuv ces li hais kuv tsis nyiam noj thiab ces lawv de ob peb lub dib coj mus, lawv tau ntxuag mov hmo. Saib lub sij hawm no ces kuv tus tub tab tom noj dib li no. Ces ib nyuag chim no ces wb ob txiv tub wb de kiag dib thiab ces wb yuav tsev. Thaum wb de dib lawm ces kuv kuj los kuj tsis tau khoom thaij thiab poj niam tsis thaij, poj niam tsis tuaj thaij thiab ces poj niam tsis tuaj ces poj niam mus pauv zog lawm na. Tsis muaj dib li lawm thiab. Muaj ntau tiam sis ib txhia los kuj tsis tau xiav. Muaj koj noj dib puas qab os? Ha? Hais nrov ntsis xwb. Qab. Qab no na. Plab ntxais rwg li na, tuaj txog pem hav dib no ces nws tab paub npav li noj dib li noj dib xwb, nws npav noj dib ntau xwb na. Ntsis mus tsev ces haj yuav auv mus thiab. No mus tsheb mus taus ces mus kuj nyuaj nyuaj mus li thiab os no na. Loj loj li. Tig tuaj pem no kuv saib os. Tsis muaj zeeg li na, tuaj ib ncwj toj li ces tuaj ces kuj khwv khwv li na. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho pom kuv cov kuv yees duab los yog kuv tso saum YouTube no, no ces thov sawv daws ho los saib thiab los pab txhawb nqa kuv ntxiv lawm yav tom ntej. Thiab kuv mus ua liaj ua teb los yog kuv mus pauv zog ua dab zog tej ntawd no ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib, mus ua liaj ua teb nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, de dib los yog mus hlais nplej nruam nplej los yog mus ua teb qos ntoo, mus luaj teb ntoo tej ntawd, mam li muab thaij tso rau hauv kuv tshooj YouTube no rau peb sawv daws saib. Nws noj heev kawg nkaus li na, yog tias nws tib tug ces tej ntxhais nws yuav noj tag ob lub lawm na. Kuv tus tub no na noj heev kawg nkaus li os. Cov dib no los kuj tsis loj thiab, luaj peb cov nyuag uas peb hais teb chaws Nyab Laj no ces lub nyuag tawv vas no na, ib lub luaj tawv vas ces tej ntxhais nws yuav noj tag li ob lub na. Yus muab chais tau theej tas na. Koj hais noj qab nyob zoo rau lawv xwb. Muaj, hais noj qab nyob zoo rau lawv. Tsis tau txawj hais lus heev, nyob xyov hais lus, nyob hais lus tau hais heev ne tiam sis nws kuj tsis tau paub tab thiab yom. Ces tig tuaj pem no. Ua cas hnub no koj tib tib tug tshee nkaus mob mob aws li no? Zoo luag kawg nkaus na. Lub sij hawm no ces nplej los kuj xiav xiav kawg nkaus li, nplej los xiav xiav thiab.